Tere, ma räägin eesti keeles ja ma räägin enda elus. Ma alustasin kogelusega lapsest saadik. Ma pean rääkima midagi, mis ajab mind kogelema ja see on päris raske. Olen lapsest saadik olnud kogeleja, olen siiani. I don't know what happened, but I don't stutter. Ma räägin teile digitaalsest marketingist, see on minu äriplaan ja ma tahan seda teoks teha seetõttu, et mul on oluline olla iseseisev ja teenida raha nii, et ma ei pea kellegi juures töötama ja